لله الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله أدى الأمانة فبلغ الرسالة ونصح هذه الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين وتركنا على محبة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك فعليه أفضل الصلاة وأتم التسليم وعلى آله وأصحابه ومن استنى بسنته إلى يوم الدين أما بعد أحبتي في الله أحييكم بتحيات الجنة بتحيات الإسلام وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mga palanggungan, kakasya pag-iman, mga taymangod nagkakabtan sin la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Itukbal na to in saribu-ribu sampurna pagsarang supul pamudji pa Allah subhanahu wa ta'ala karena yari pamasikato tanyo dihilang kinadiri hilang taufik sin Allah subhanahu wa ta'ala among indumungog kuminang ibadat hakarna sin Allah subhanahu wa ta'ala asawab misang biya din kusong sila sin manusia biya din kulasog sin pamaranan niya biya din pag-inom niya sa mga kawat-uwatan bangway rundun ka ng taufik sin Allah subhanahu wa ta'ala uminang ibadat di da siya makahinang ibadat hakanda suway amuin continuous di mawugto yung pagsarang sukul si manusia di mawugto yung pagsarang sukul sin naguwal bariman mu'min pa Allah subhanahu wa ta'ala hawiyat to tawad hawiyat to taufik dihil kanila sin Allah subhanahu wa ta'ala. Mga taymangod akatan amuin imaatod doon naman akatv-tvhan nila doon naman ang computer amuin live stream ipasampay na mo kaniyo ang mga sila wala nagbatilaw timawang timuko akatan sin programa sinidaul Islam doon na limaway tabang sungo inshallah subhanahu wa ta'ala magtabang-tabang kita niyo damit yan magsarang school kami kaniyo ipasampay na mo in sasalaman assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kanyong katan habihaon zaman habihaon masa hapuasin limawain bulan Ramadan hati kuwaha nahinang namuin tradition habit hapamuas sin bulan Ramadan mabuukab-ukab in mga kamadras-madrasahan in mga marakids in mga madaris mag-uukab sila magbalik hasupaya humindo pa mga kawataan kamusliman amuin humawaya humati sinaka mga Islam hadi pa kita niyo makakadto hati yung tanaha munawaha uning mga kamaksud uning maksud sin ilmo hati hun na to ini uning maksud sin ilmo ang ginahawaran na to uning maksud sin ilmo hakaw man na to uning maksud sin ilmo a society na to hadis sin Rasul sallallahu alaihi wasallam kaya riwayati dengan Muawiyah dong sin Rasul sallallahu alaihi wasallam may yuridillah bihi khairan yufaqihu fid din isyusyuin mawaya isyusyuin kawayan sin Allah subhanahu wa ta'ala dihilan niya karayawan dihilan niya nikmat karayaw nikmat sa rayaw yufaqihu fid din pahatihon niya sin pag-agama mga taymangod bang nato kitaon in hadis ini
In makawa na to paida, in makawa na to kahalagaan kaniya, in sa lagu-lagu ni'mat, idihil sin Allah subhanahu wa ta'ala, hamapuas sin agama Islam. In sa rayaw-rayaw ni'mat, makawa madawat sin manusia, amo na yung panghati niya agama, panghati niya Islam. Asawa mahunit, kitaon, hambuk ka Muslim, nagukwal ka Muslim pabaran mo, minsan mga basic information sin agama Islam, in tawhid, di mo kaya tabang pilabiyahaki. Hambuk ko nagukwal Muslim, bariman. Misan in rukun sin sambahayang, in syurut sin sambahayang, in makawa talabudo, in katahan-tahan ang mong kalalahian basic, lang sin bahasa, di mo misan kaingatan. Ang kanasuway muhot-muhoton sin nagukwal bariman, nagukwal Muslim, in hati yun in araman niya. Hambuk yan nga mga ni'mat, saraya raw idihil, sin Allah subhanahu wa ta'ala, hambuk manu siya nagukwal Muslim. Lawi Sheikh Fauzan, Ibn Fauzan, Ayuhan nas, ittaqullah. Ya kamu mga manusia, kamu pa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ta'alu minal ilm tu'rafuna bihi rabbakum. Iwan lang ni Sheikh Fauzan, hati kamu, pangadji kamu, panuntut kamu ilmu, amuin ilmu, ikahati niyo, tu'rafuna bihi rabbakum, ikahati niyo sin Tuhan niyo, in ilmu amo na yung pagyanon, panghati mo, hatuhan mo, pa Allah subhanahu wa ta'ala, panghati mo ang mga kasifat-sifatan niya, hakangan-nganan niya, hakawasan niya, panghati mo atuhan mo, hingan sin Tuhan mo Allah, panghati mo ang Nabi mo, panghati mo sila si Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ayaw na lumawag, duway naman model, suntuan. Laqad kana fi Rasulillah uswatun hasana. Sabon na law niya doon law niya Rasul sallallahu alaihi wasallam nung sinalaw subhanahu wa ta'ala uswatun hasana. Sarayaw-rayaw suntuan. Biya din tamayan sarayaw-rayaw suntuan ni Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Misan way kita panghati bang hisiusiya. Way kita panghati bang unin na hinang niya. Is uningan niya dahil hauno siya tribes. Na sumawa maita, inaguwal Muslim, inaguwal bariman. Kakitaan mo, kaingatan mo. Ingkaingatan niya, ngan si mga artista, ngan si mga basketball player, ngan si mga soccer player. Sa sumuka mismo Nabi niya, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amuin mahinang sa wabi kasafaat, amuin maano siya makasafaat kanya adlaw akhirat, di niya misang kakilahan. Muskila. Problema dakula di mato, hasaman bihaon. Akita amoy Muslim, nagrida na siya kawianan niya. Ya'lamuna zahira minal hayatid dunya. Kaingatan niya. Mapatong siya sin pag dunya niya. Laong ba Hasanul Basri? Haayat ini. Banglaw niya, dumatong law na yung huling zaman. Banglaw na, ilarok lang niya, sinlong niya pataas. Hingatan law na sinagukwal Muslim. Bangin mahulog yung karatawa kurus. Sa sumagawa pag-agaman niya. Ilmo pag-agaman niya. Panghati niya pag-agaman niya, di niya siyang kaingatan. Ilmo, muna-muna, panghati mo Tuhan mo. Ikarwa niya panghati mo Nabi mo. Ikato niya panghati mo. Haagama mo, amoy bil adilla. Asawa bin agama Islam. Bukon siya, yutok-kutok sadya si mano siya. Inagama Islam, turun ni Allah subhanahu wa ta'ala. Piya sampay, sampurna si Rasul sallallahu alaihi wasallam. Piyaminan si Rasul sallallahu alaihi wasallam.
layluha kanahariya. Ilmo impanghatin aga may Islam binin si Rasul sallallahu alaihi wasallam. Indong na biasing adlaw na biating ka clear. Sin binin si Rasul sallallahu alaihi wasallam. Di man jadi utok-utokon si manusia. Isyu-isyu na maingat, philosopher maingat, ni scientist. Di halong sin dunya. Di niya man jadi utok-utokon in agama Islam. Long sin Ali radhiyallahu an. Bangsa jalaw na yutok-utok long na manus in agama Islam. Di law niya makaw sinakal. Mustahil long niya. In magsafulong niya kaw sin khuf. Amon jawra patawon amon biya khuf yaon. Di long niya taas long niya. Sablong na yung pagkalumian. Inong sa lumulong niya. Ababa yaon. Amon na pad niya. Di lang niya makaw sinakal. Sablong na bihat to. In agama Islam. Suwaytod ko doon. Hatyo mo bil adilla. Takadalil siya. Taka-basis ka, taka-guide ka, dahil nga Quran, iwan sin sunnah, si Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Minal ilmin tu'rafuna bihi rabbakum, wa yastakim bihi dinakum. Pangadji ka ilmo, laong Sheikh Fauzan, pangadji ka mo ilmo, dahil nga mga maksud sin ilmo, yastakim bihi dinakum. Ikabuntol sing pag-araman niyo. Ikatutog sing araman niyo. Suway kita mga sin ilmo. Ilmo, ikatutog sing pag-aramata. Ikabuntol sing pag-aramata. Bukon ilmo, amoy cute po lang ito katuan zak. Amoy ilmo, cute po tada kid-kid. Kaya wala nga mga sila manusya. Di kapangandulan. Suway kumato pa mga manusya kapangandulan. Lingkod ka mga kaguruhan amoy. Miya mga nga mga salafus salih. Miya mga da Quran, iwan sin sunnah. Sin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hapamaham. Si mga salafus salih. Salaful ummah. Hapamaham si mga sahabat. Asaway mga kaywan ang kakitaan mo. Inguwal nila. In reason nila, in daawa nila. In dalil na muna Quran, iwan sin sunnah. Sa sumagawa, piagad nila, autok nila. Piagad nila, panali-nali nila sa diyang Quran. Iwan sin sunnah sin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kana suway kita magbalik. Hapamaham. Magbalik kita pa Quran wa sunnah. Iwan hapamaham sin mga sahabat. Iwan sin mga sila. Tabi na muin. Nga mga to da Quran iwan sin sunnah sin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akita may mga tumpukan. Kayawan ng tumpukan. Dalun. Amoy nga mga sa Quran ng sunnah. Sumagawa in pangakad nila. Amoy uno-uno in kawayahan. Mag-atap hakawayaan nila. Mag-atap hakawayaan nila. Ha mga kiyawaksa nila, kauman nila. Amoy tinakaron nila. Kanda suway ilmo. Lumingkod kita. Ha mga sila kaguruhan. Kaulamaan. Amoy nagdarasin pamaham si mga salafus salih. Watastaniru bihi kulubakum. Iwan lang niya, ikasahaya. In ilmo, mahinang siya sahaya. Pangatayan si manus siya. In ilmo, tungtumon na to. Di siya sumod. Ha mga pangatayan na mo, aun maksiyat niya. Aun bukun maraya, along pangatayan si manus siya. Biya si Imam Syafi'i rahimahullah. Hawak to sadya. Aun kita niya. Buku-buku sikil. Sinamuk maas bawai. Way na pasab kita indagbus. Way na pasab tiuod. Nakalingi sadya siya. Amoy din sa wabya. Mahunit na siya. Mahunit na para kanya. Amoy mag-absorb na yung ilmo. Yaso mo niya manin guru niya. Laong sing guru niya. Nakahinang kalaw niya maksiyat pa Allah subhanahu wa ta'ala. Sabon na long nin ilmo sahaya siya dengan Allah subhanahu wa ta'ala. Di siya sumud long niya, hapangatayan long niya, aun long niya, itum kanya. Kana suway, hati yun, suway, chekon, evaluate yun si mga tulabon ayin, nanuntot ilmo, in, kitaon niya, in ginahawaran niya, evaluate yun yung ginahawaran niya. Hakitaan mo hihaon, hataon si maksiyat, hataon si fitna,
kikita na to along sin mustama, along sin kauman na to. Kana mahunit ka to, tanyo mo yung maka-absorb sin ilmo. O sa ma-absorb na to sa magawa, kulangin barakat niya. Kulangin pagtatbik na to. Asa mabahati ko baha. Bukun marayaw. Bukun salamat. In pangatayan na to dahil mga maksiyat. Kana mga kita nyo, ngindo pa Allah subhanahu wa ta'ala. Kita nyo tulabul ilm. Maanuntot ilmo. Suway kita nyo mga yung sahaya. Sin ilmo. Amuin makasahaya sin pangatayan na to. Iwan nung niya watas lahu bihi dunyakum wa ukhratukum. In ilmo pangadyon na to. Ikarayaw. Simpag dunya na to. Iwan simpag akhirat. Akhirat na to. Kakitaan na to. Laong Imam Shafi'i. Man arada dunya fa'alayhi bil ilm. Man arada al-akhirah fa'alayhi bil ilm. Man arada ad-dunya wal akhirah fa'alayhi bil ilm. Laong Imam Shafi'i rahimallah, isyusoy mawaya, nagaangot-angot sin dunya. Suway siya doon long niya, suway siya manuntut ilmo. Mang siya mawaya long niya sim parasahan sin dunya. Suway niya panuntuton in ilmo. Ilmo pag dunya, sayan, secular. Man arada al-akhirah fa'alayhi bil ilm. Isusuglaw ni mawaya sin pag-akhirah, ikasan niyang niyay. Makakawa siya para sa pag-akhirat fa'alayhi bil ilm. Suway siya manuntut sa blong niya ilmo. Man arada ad-dunya wal akhirah fa'alayhi bil ilm. Isusug blong niya in mawaya long niya sin para sa dunya sambil akhirat fa'alayhi bil ilm. Nasway long niya siya manuntut ilmo. Mga taymangod, bang tasadya, evaluaton, kitaon bihaon, in solution. Sim problema na to bihaon, hamunan ilmo. Tumtumon, balikod na to in history sinakama Islam. Tumtumon na to in Aus wal Khadraz, Hamadina. Dua tumpukan nagbubuno. Wayrong parasahan nila marayaw. In mga sahabat, hawala pa in agama Islam. Yaon sila long kapis sukuan. In Arab, di siya magaddat habukon Arab, maway pangatod niya. In puti, maway pangatod niya aitom. In dayahan, maway pangatod niya ha mga miskin banya ka. Na sumagawa, di matumay na agama Islam. Di matungin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nagpasablag sinagama Islam. In Aus wa Khadraz. Giyato santahon nagbuno. Di matungin agama Islam. Nakahati sin pag-agama. Nahinang sawab. Sila pa ay nahinang timatawang Hanabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa Madina. Sila yung mga ansar. Sila yung nahinang sundalo sinagama Islam. Himalulay, nahalulay in kauman sabi sini agama Islam. Kanda suway in naggumuhot-muhot singkasan nga dia dunya. In naggumuhot-muhot sin parasahan dia dunya. In naggumuhot sin peace long sin basa dunya. Suway siya magbalik pa agama Islam. Hatihon in agama Islam, banguno in agama Islam. Nakahati mga Arab sinagama Islam. Innama akramakum indallahi atqakum. Insa mulya-mulya hapangatod sinal dahil kanyo hapangatod hapanandang sinallahu subhanahu wa ta'ala. In-aun siya pagmabuka pa Allah subhanahu wa ta'ala. Inabante, in makaabante kaw. In mulya kaw hapangatod sinallahu subhanahu wa ta'ala. Doon da pagmabuka pa Allah subhanahu wa ta'ala. Apag mabuka, hatihon min agama Islam. Innama yakhshallah min ibadihi al-ulama. Insa buka-buka. Dahil mga ipon sin Allah subhanahu wa ta'ala, tudyo pa Allah subhanahu wa ta'ala, amuin mga sila
ang sila mga ulama, amoy mga tabang nga hati, kana suway, banging kawayaan mo. Banging kawayaan mo, para sa dunya, para sa akhirat, suway kita mga ilmo. Dahil mga maksud, suway pangadji untay ilmo. Lianna al-ilm nur, lianna al-ilm nur, yakhruju min al-zulumat. Sabon na long yan ilmo, long ni Sheikh Fauzan. Sahaya siya. Siya na nagdihil sahaya. Hamak kaywan Madina. Hawak to si mapla ginaga may Islam. Yakhruju min al-zulumat. In ilmo, mahinang siya sahaya. Mahinang sabab. Ikagwa si mano siya. Dahil nakakatigid luman. In nur. Amo na yung paghinang ibadat, paghinang amal salih, paghinang marayaw, haginhawaran, paghinang marayaw, pa Allah subhanahu wa ta'ala, paghinang marayaw, pagmarayaw, habaran, hamano siya, hamuzdama, iwan ng mga kataan pepanja ni sila Allah subhanahu wa ta'ala, maka haun siya, makapagwa siya, dahil nga ang mga minavulumat, dahil nga katigid luman, sin pagmaksiyat, sin pagsyirik, sin pagbida, sin kahilwalaan, diya dunya. Watazulu bihi syubahat, iwan mapaig niya in mga syubahat, in pagduarwa, in ilmo, dengan mga maksud sin ilmo. Ikahawon sin manusya, dengan katigid luman, harap pakat kasawahan. Dengan mga syubahat, dengan mga pagsyubat, pagduarwa, harap pa pabuntol. Wayastakim bihil a'mal, in ilmo, ikabuntol siya, singkatan, singkakahinang, simano siya, doon nakapagdunya, ibang pag-akhirat, pag-ibadat, pagdunya, doon, hinang niya pagdunya, ibang doon, hinang niya pag-akhirat. Mustahilin ang book engineer, mag-design siya, sinway nun siya panghati, kapag engineering field niya, di siya makakugdan, tsambay hinang niya, kitawa ka sin hambuk mano siya, yung kaning panghati, yung kaning ilmo, bang siya maghinang hambuk hinang, kaya ngatan niya uning hinang niya, kaya ngatan niya uning siyud niya, hawak to siya masa, hawak to siya malaong, kaya ngatan niya uning remedy, o kaya ngatan niya uning hinangon niya, uning solution biutang niya, sa sumagawa inambuk, hambuk mano siya, wayrong panghati, sumud siya hambuk field, sumud siya hambuk ibadat, hinang dunya tawa inang pag-akhirat, ibadat pag-akhirat, bang siya malaong, bang siya masa, hinangon niya tsamba raguman. Try and error, magtsamba-tsamba na dya siya, sa sumagawa, habarakat sin ilmo, in ilmo, yastakim bihil a'mal, ikabuntol, singkatan, akmal, kataan kakahinang. Doon nakapagdun niya pag-akhirat, pag-ibadat. Ikabuntol sin paghinang, pagdun niya. Bukon tsambay hinang mo. Bukon try and error. Bukon kugdan ko, biapakugdan mo madya. Sa sumagawa, kaya ngatan mo. Puno in solution, puno in remedy, hawak to ko masa, hawak to ko malong. Example niya, hawak to ko piagbidda, neta muning piagbidda sin arkan, sin rukun, sin sambahayang, iwan sin wajib, sin sambahayang. Hawak to kaw malaong, harukun sin sambahayang, kaya tamang uning hinangon mo. Ganapan mong bukrakaat, ang bakal sumunod sa hawi. Inwajib isab, bangkaw malaong kalupahan mo, masakaw, sumunod ako sa hawi. Sa sumagawain ng buk, mano siya simod hambuk ibadat, hambuk asambahayang,
Haway panghati niya sin unin rukun, unin wajib. Inginang niya tsamba. Patsambahon niya din inang niya. Unin, mga sinalawang, tsambahan niya na dyaw ni hinangon niya. Bihat yung biyagbidaan. Bihat yung mga maksud. Fa'innal amal bila ilm, fa'innal amal bila ilm, dalal wawabal. Sabon na long niya, in ilmo, ay hinang, wayrun ilmo, way panghati mo. Longi Imam Ghazali rahimahullah, al-amal bila ilm, al-amal bila ilm, la yakun. In hinang long niya, wayrun panghati mo hinang yan, di maon. Way panghati mo abok para kala. Ngunit siya maon, di mo mapatudyo, di mo mapabuntol. Ba't way panghati mo? Al-ilm bila amal isab, maznun. In ilmo sablong niya, wayrun pag-amal, wayrun pag-tatbik, di mo apply yung ilmo, kaya pangadyan mo, maznun. Dupang longi Imam Ghazali rahimahullah. Longi Sheikh Fauzan, Ibn Fauzan, fa'innal amal bila ilm, dalal wabal. In ilmo, wayrun, in hinang, wayrun ilmo, way panghati mo, sumud ka mo para kala, dalal, kalawangan, wabal, kalawangan na isab. Ba't malawang na sadya ka? Hawak to ko simud, hamuk, hinang, wayrun ka panghati, wayrun ka ilmo, malawang na sadya ka. Di mo katamangunin hinangon mo, di mo katamangunin sumuno, di mo katamangunin step by step. Ang kanda suway ang mga maksud, sin ilmo, amuin, pagpabuntol, sin hinang. Mga maksud sin ilmo, tumtumon na to, hawak to kita na makapangadji, mga tulabul ilm, mga ngadji sin ilm, makapangadji kita niyo, ayaw mahinang sabab, kakitaan natin guro na to, kakitaan natin mga masyayikh na to, kakitaan natin mga ulama na to, malawong sila, masa sila, inukumon na to magtuy sila. Tumtumon na to, yung mga masyayikh, yung mga kaguruhan na to, yung mga ulama na to, kung sila malaikat, yung mga malaikat, la ya'sunallah ma'amarahum, o yaf'aluna ma yu'marun. Yung mga malaikat, sila ini mga sila, di sila magmaksiyat, hakatan, simpiyandakan sin Allah subhanahu wa ta'ala, iwan, hinangon nila yung kataan, simpiyandakan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Na yung mga kaguruhan na to, yung mga ulama na to, manong siya sila magkalawang. Bangang kalawangan nila, ayaw to kumun magtibiyahin, ibihat to. Sumagawa na suwaya to panginduhan pa Allah subhanahu wa ta'ala, in hidayatan sila, masih sila hidayatan, sin Allah subhanahu wa ta'ala. In ilmo, al-fiqhu fid din, ismatun minal fitan. In paghati mo, the most important lang simbahasa, in paghati mo, pag-agama mo, pagpangadji mo ilmo, ismatun minal fitan. Ikalapas mo si akatan, kafitnahan, akatan, kahilwalan sin di majato dia dunya. Di majato dia dunya, dagpagpaadlaw akhirat. Mayta. Nawaita na to katan, in ilmo sa hayasiya. In ilmo ipaghati mo. In ilmo, maksud sin ilmo, ipaghati mo sin Tuhan mo. Ipaghati mo sin Nabi mo. Ipaghati mo sin agama mo. Ikarihil sa haya, doon na pangatayan mo. Maksud sin ilmo, ikarayaw, ikabuntol sin pagdunya mo, kawi mo diya dunya. Ikabuntol mo lawiluwa. Maksud, ikabuntol sin kawi mo doon naman, alam mo sin kubur, sambil paadlaw akhirat. Hikain ilmo, sa haya siya, ikakuha sin mano siya dahil katigidluman sin pagmaksiyat, sin syirik, sin bida, sin katan, sin nang mangi, sin kakufur. Iwan ikaig sin pagduwaro ay maksud sin ilmo, ikaig sin pagduwaro sin mano siya, hakatan, ikakahinang niya. Iwan, in ilmo,
ikabuntol sin pagkakahinang. Kataan kakahinang dia naman na dunya. Ikabuntol yastaqim bihil a'mal. Inilmo, imaksud niya, ikabuntol sin pag hinang dia dunya, hinang dunya, pag dunya, atawa hinang ibadat pa Allah subhanahu wa ta'ala. Ismatum minal fitan. In ilmo, ipaghati sin ilmo, ikalakpas, singkatan, manusya, bang mo kihati na sin ipag-agama mo, yaw na kayo ipanghati agama, mahinang yan sabab, maksud sin ilmo, ikalakpas mo, hakataan sin fitna, hikataan sin kahilwalaan, dia dunya. Bangkawan ilmo, mayangat ka lumugar lang sin bahasa. Bangkawan ilmo, mayangat ka lumugar, hakataan sin problema, hakataan sin fitna, jumatuwa kahoy mo. As magawain kita, in mga sila, wayrong panghati agama. Bang ang problema dumatong, ang fitna dumatong, mamumong magtuy. Mamumong magligaw magtuy bidda. Pamumungan ni mga kaguruhan, pamumungan ni mga kaulaman. Sindi mapatot pamumungan sila. Bihatuin bunga, sinway panghati agama. Way nakahati sin sabunan pag-agaman niya. Inilmo, mahinang siya sa wab ikababa, sindahan sin manusya. Bangyong kayo mo inilmo, so ikaw pati kupo. So ikaw pati baba. Labi luwa ang mga ulama, ang mga kaguruan, so ikaw pati kupo kanila. Akitaan mo ang kasaan nila. So yung pangayuan dua pa Allah subhanahu wa ta'ala mo ampunon sila. Hidayatan sila sin Allah subhanahu wa ta'ala. Bihati maksud sin ilmo. Murah-murahan mga tay mangod. Makawa na to in maksud sin ilmo. Balikan ko in hadis sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, may yuridillah bihi khairan yufaqihu fid din. Isu-isu mawaya dihilan sin Allah subhanahu wa ta'ala karayawan dia dunya dagpak paadlaw akhirat. Bang mukakit umay yuridillah bihi khairan yufaqihu fid din. Pahatiun siya sin Allah subhanahu wa ta'ala sin pag-agaman niya. Amunin karayawan ismatun minal fitan. In karayaw di amunain malapas kaw na kataan problema, na kataan fitna jumato. Dia kawoy mo, kawoy dunya, kawoy alam mo sin kubur, iwan kawoy lawi luwa adlaw akhirat, mahinang sawab. Inilmo yan. Ikat bawa sindahan mo, mati kupo ka, hakataan sin piyapanjari sin Allah subhanahu wa ta'ala. Mga tayo mga wasiyat ko pa mga kabataan, mga syabab, na ando, suway kita mga di ilmo, buko namin, ipangato na to, kansiwaha, kansiwasiw na, sumagawain ilmo ini, hatiyon na to, asupaya, malapas kita niyo kaawam. Namikyan, mapabuntol na to, ingkatan si kakahinang na to. Doon na kasi kakanya to, doon niya, iwan ibadat na to. Iwan sin, tumtumon na to. Inilmo, siyain mahinang solution. Bang na to na pangadji, marawin agama Islam, na pangadji na to in tarik, sin, mga nakauna, inagama Islam, ipagpahati sin agama Islam, siyain na hinang solution, singkatan sin problema, di matiwa amon kauman. Siya'y makahalulay, singkatan sin gumon, siya'y makabuntol, singkatan sin bingkok, di majato kauman na to. So ay itong mga di, manuntot kita ilmo, magtuyo, tod kita yung manuntot ilmo, amoy ni kahalulay, ikabuntol, singkatan sin bingkok, di majato. Ika ubat, singkatan sin sakit, di majato kauman na to. Mamura-murahan, nakakawak ka niyo pangadyan, amanyutyo, wasihat sin kami, nasihat, kaptangan, mura-murahan, pangayin na to pa Allah subhanahu wa ta'ala, amuin, hidayat ang kita niyo, dihilan kita taufik, sin Allah subhanahu wa ta'ala, dungangan, sin Allah subhanahu wa ta'ala, inilmo na to, sabab, amurayin in ambuk parakala, iyan sin Allah subhanahu wa ta'ala, Qur Rabbi zidni ilma. Amurayan yung mga mukparakala,
iyan sinallahu subhanahu wa ta'ala pa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam in suway siya mga dugang. Lang sinallahu subhanahu wa ta'ala, qur rabbi zidni ilma. Pamungan niya Muhammad, ya Allah, ya Tuhan namo, dugangi inilmo namo, ganapin ilmo na. Dugangi inilmo ko, ganapin ilmo ko. Ngayon kita pa Allah subhanahu wa ta'ala dua bangmayan in kita niyo. Dugangan sinallahu subhanahu ilmo na to. Amuin mausag na to yung ilmo na to. Hay karayaw sin ummat. Bukon hikakangi sin ummat. May nang solution in ilmo na to. Bukong problema in ilmo na to. Inshallah subhanahu wa ta'ala ipasampay na mo in pagsarang sukol Allah subhanahu wa ta'ala iwan pa mga sila kaguruhan na mo iwan na singkataan na mo yung mga manus ya timuto po program na mo programa diya ni Daul Islam Islam TV murah-murahan in mga juhud in mga sangsa na to ito in mga efforts na to mga efforts niyo kawakan na to hadlaw akhirat kawakan na to mahinang sawab ikadawhat na to rida sinallahu subhanahu wa ta'ala magpun ino magbakbak kita nyo Jannatul Firdaus Jannatul A'la sa taasas amin dirihilan sinallahu subhanahu wa ta'ala adlaw akhirat salam doa doon kan salam doa kami doon ay na namukalasahan pangmayan yampun sinallahu subhanahu wa ta'ala yung parudusahan niya iwan pa mga kataw tayo manguran na mo adi na kamo makanganan insyaallah subhanahu wa ta'ala salam doa kanyo mangmayan kita niyo alawang parihala salamat dengan kataan fitan jumato kahoy na to murah-murahan tumutog na dito Allahumma inna nas'aluka ridaka wal jannah wa na'udzu bika min sakhatika wan nar Rabbana walamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin Allahumma ya muqallibal qulub sabbit qulubana ala dinik wa ya musarrifal qulub sarrif qulubana ila ta'atik ya arhamar rahimin Allahumma ighfir lana dhunubana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la tajal ghilla lil ladzina amanu Rabbana innaka raufur rahim subhanallah wa hamdi subhanaka la wa hamdik nashhadu an la ilaha illa nastaghfiruka wa natubu ilaik subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.